Tá curchuid a éagsúil ag Muséum Cumann Lúthchleas Gael chun ceiliúradh a dhéanamh Oíche Shamhna. Cuireann siad tuairistar bannam Hurloween siúl do dhaoine óga, a in sin scéal na Hománaíochta trí na blianta. Dar nóig tá siad chun an stada eáil fechant an mue ar a barc cuairrta na seomraí gléasa ach rud éigean sa bhreis tá míad chun fálam faoi sa tanta agus chuna sa bhór sé an tanam Cholinn agus fechant ar an sean fearras bhí ag an amáint na léonta sin. Is féidir leat colla Oíche Shamhna a chahabh agus tú ag tuairt faoin tros. Ach, ná bíoch imníart muna bhfuil ceann agat, b'éidir go mbeadh faoi ar an tuairis. Mar chuid an tros cáimid páiste ranú agus iad a chléasa ar nós gascíoch, agus ceapan gnéanamh tú gascíoch má. So ar dús buire, cáimid na iad chearta chahabh. Ach, céinsáis gascíoch a bheith anit gan an talamh ceart, mar cá tú a bheith nán tú féin a chosint, agus cá tú a bheith ré chun tréit. Anis, fégarm, tá an gléasta go maith an chéad cá eile. Katelyn Nuacht Cúla4, Muséum Cumann Lúthchleas Gael, Bailliathe Clia.